Tervitus, ulmikud ja ulmesõbrad ja muud. Jätkan mängu Marssi äratades, ehk siis Waking Mars. Ja praegu ma teen siin mõningaid viimaseid ettevalmistusi selles esimeses suures keerulisemas koopas. Ja hetkel mul ei ole muud eesmärki kui kui saavutada siin maksimaalne biomass. Ja selle käigus mitte ise maha surra. Et siin olen nüüd tekitanud endale siia väikse surmalõksu. Siin on need kollased napsajad. Aga tegelikult ma tahan korjata siit seemuskaid. Toita need mandavoskadele sisse, et nad ikka paljuneksid. Sest kui nemad paljunevad ja siis selle kollase napsaja ette satuvad, siis napsaja tekitab omakorda eose. Ja siis sellest eosest ma saan ühe selle napsaja veel siia juurde ehitada, paigutada, istutada. Ai, ai, ai. Nii, ja kõtt. Nii, ja ajame nüüd sind sinna. Ja istu siin. Ma üritan teda siia juhatada. Siit nüüd paljunemine ei õnnestunud, läks katki. Ma tean, et kui ma ronin teisele poole, mõtlen mitte siis nüüd siit teisele poole, aga ai, mu kõrse! Mitte siit teisele poole, aga nagu selle kaardi teisele poole, siis sealt ma saaksin neid kollaseid jaoseid küll. Seal on maastik niisugune, et tüübid kohtuvad tihedamini. Oi, mitte see, mitte see. Nii, paljunege. Joink. Ai! Aga ma oleks selle koha pealt oleksin pidanud ilusasti läbi minema, aga nüüd antud hetkel lihtsalt see viltuse maastiku teema hakkas mingi... Vaat nii, siin on nüüd... Ma vaatan, et sellest nurgast on manda poskad otsa saanud. Nii, anna seeme ja mina lasen siit jalga. Kõtt. Nii, võtame siit mõned rohelised eosed ka veel kaasa. Igaks juhuks. Ma loodan, et kui me läheme järgmisesse suurde üleminekusse, siis me ei jää enam oma materjalidest ilma. Mitte nagu teise peatükke alguse puhul. Ai! Fuck you! Nii. Ühesõnaga, ma tahan... Ei, mitte sina. Okei, paanika. Ühesõnaga, ma üritan korraga rääkida, hõljuda ja proove kerida. Nagu... Ei! Kõtt, kas sa saad? Ärge te nüüd tüübid ära sööge mul seda kollast. Kurat! Ma nägin nii palju vaeva, et seda saada. Okei, ma söödan teile rohelist ka siis. Nii, võtke rohelist. Seni kaua mina pean siit läbi pääsema. Ai! Ohisake, üks elu. Nii, lähme põõsasse. Ühesõnaga väike paus, kuni ma uue kollase seemne saan. No, kas läks kasvama? Läks, yes! Ja kas mulle antakse sellest auhind ka? Jaa! Okei, vähemalt punkte tuli. Ja väike, kuid mõnna detail lindistamiste vahepeal ma korrastasin OBS-il resolutsiooniga ära, nii et nüüd ei ole musti raame.
videoakna sees. Ja me võime ilusasti edasi minna. No nii, lähme õue. Võite, kui siit kaugemale ei saagi minna. Tõesnaga, mängitav ala ei lase meil päris kuskile võpsi panna. Art, what can you tell me about the life form we just passed through? It is a genus of cerebrate. We will call it Byzania. This genus thrives at boundaries between the cave interior and the planet surface. It effectively seals these boundaries, protecting the cave from hostile surface conditions. Minna. Nii, vaatame igaks juhuks oma uurimust ka. Ja oleks tegelikult vaja tuld põlema panna. Nii, mis meil siin siis on? Siis nagu üldse, teine tase. Teeme jälle ühe screenshoti ka, sellepärast, et lõpude lõpuks kogu selle läbimängu eesmärk on saada ilusaid pilte reaktori jaoks. Nii, ja nüüd see episood algas küll pisut varem, aga põhimõtteliselt jõudsime kolmandasse peatükki. Ja et kõik lapib. Joink! No nii, liigume. Aha. Attention! This is a type of fertile terrain that is especially beneficial for zoa growth. Interesting. How does fertile terrain come to be enriched? Your inquiry has no currently valid answer. I will create a corresponding objective in the research log. No nii, nüüd jõudsime järgmise sellise kompleksuse tasemeni. Meil tutvustati... Hopp! Plaa. Meile tutvustati seda, et pinnast saab ka väetada. Ei. Ma tahan vett ka. Sellepärast, et... väetamine ja veetamine on kaks erinevat operatsiooni. Vist. Või siiski mitte. Okei. Okay. Igatahes siin selles koopas, kui ma ei eksi, siis me hakkame nüüd biohäkkimise järgmist aset õppima. Ja aegad ma unustan ära, et space ei anna mulle hüpet siin. Paneme siia ühe veetaime kasvama või selle veeelaja. Ja siia. See oli nüüd see samunegi Brüsseli katk või see Rooma kapsas. Nii, siin.
siin teeme igasugust liikumist ja uurimist, sellepärast, et siin on palju mida avastada. Ja ühtlasi paneme mandavoskad kasvama. No. Sinna juba saad läks ise vesi. Okei, väga hea. Ai, ma pean siit ära astuma, sest siia vist tilgub hapet ka. See hääl, mida me kuulsime, see on siis biomassi kasvamise signaalid. Pean suurema hooga viskama. Ei, mitte seda. Seda teist. Ja kui ma nüüd õigesti mäletan, siis üsna varsti me kuuleme ka seda, kuidas tuleb väetada asju. Aga praegu, hopla! Nii, kas me selle kohta mingit infot saame? No, ei vist mitte. Is this another megazoa? Yes! We will call them alveoporidae. This megazoa consists of bundled packs of sensitive fibers. What are the fibers sensitive to? There are several types of fibers. They are activated by carbon dioxide, or nitrogen, or argon, or oxygen, or... Are these the compounds released by zoa? The full list has measurable overlap with compounds released by mature zoa and phyta. We should nickname these harvesters then. How do the harvesters' fibers behave when activated? The activated fibers are consuming compounds from the air and converting them into electrochemical energy. Attention! This alveopyrus is not yet at its highest level of activation. No nii, saime nüüd ühe sellise suuremat sorti süsteemse teadmise juurde. Sealt läheb juba järgmisesse, nii sinna me praegu veel ei lähe. Alert! I have detected a transmission from another camera module, dispossessed by Octo. Here is the image. Thank you, Art. Do these appear to be life forms to you? No! They are composed of mineral matter. An exemplary life form is composed of organic matter. Rock formations in the shape of unknown life forms. I can see why Octo was interested. I would like to examine these up close. I have marked the source location on your map. Jee! Nii, vaatame kaarti. Aga sinna on veel palju maad. Või palju marssi ja palju aega. Aga siin on meil esimene vihje, et midagi toimub. Valikasi vaja läheks, aga noh, nagu minna oleks. Nii, vaatame, mis meil siin oli. Aha, seda rohkem kasta ei ole vaja. Ja siin oli juba eelmine level. Või eelmine koomas. Hästi. Ärme astu happe sisse. Nii, väga.
väga hea, sina käid, sina neutraliseeri seal. Ja siia paneme nüüd ühe selle kollase napsaja. Kukene muidugi on veits, veits lõks siin sellepärast, et ei, mitte see. Jah, teeme natuke neutraliseerimist. Ei, mul on kollast vaja. See on jah, veits lõks sellepärast, et taped ilgub kaela ja siis kui poisid siin nagu möllavad, mingi hetkeni nad paljunevad, aga kui neid väga, väga palju sinna ühte kohta satub, siis nad hakkavad seal ära surema. Muidugi õnneks töllavad hästi palju ringi, et nad ei pruugi happega pihta saada. Võta nüüd, kas sa saad? Me vahepeal vaatame, mis meil see Brüsseli kapsas ütleb. Ei, kollast läheb mul vaja. Kõtt. Ei, tegelikult selle... Ilma selle kollas, et ma saan hakkama ka. Nii. No, kapusta, mis sa teed? No, minu arust on heledam küll kui enne. Does that give you any additional data about its behavior? Scanning. This alveopyrus produces a larger quantity of electrochemical energy than it requires for sustenance. What happens to this surplus electrochemical energy? It is transferred down the root-like organs to an unknown destination, deeper in the cave. Oh yeah. Ja kas meil nüüd... Ma ei ole nüüd kindel kummale poole edasi minna. Kas ülemist või alumist auku pidi? Kõigepealt ülevalt poolt, ma arvan. Nii, kas siin? Vist lähevad samasse koopas, kui ma nüüd õieti mäletan. Alert! The ground reports an unusual marks produced by all of Octo's appendages. Other than those five of his appendages not appearing in these marks. That is worrisome. Could it be that Octo has been damaged? How far can he proceed on just three limbs? His robot form would be capable of inefficient ground movement with eight appendages. Other than those five of his appendages not required for inefficient movement. Okei, nüüd jäi asi pisut segaseks. Jaa, nii, see on see. Ühesõnaga, ma pean minema tagasi sinna eelmisesse auku, sellepärast, et ma tahan rohelisi julkased. Get a word in edgewise. I would set you to verbose just to see what... Hey, Liang. Where are you? Why is your signal coming out of the smoking crater that used to be the outpost? Hello, Amani. I have discovered a deep vertical shaft. It must channel my signal all the way up to the surface. Yeah, sure looks that way. Crazy. Whoa. What's this about Octo? We found more traces of Octo, but also evidence that his limbs were damaged. What? I really hope not. That's the absolute worst thing that could... Oh. No, I get it now. No, it's cool. Oh, wow, this is great.
Octo has a subroutine where he plants 3 feet and extends the other 5 limbs for long-range scanning. The shaft is a perfect place since it channels signal so well. I have discovered an unfactual observance. Octo's library includes less than one scanning subroutine, which... That Art, always so wacky. Who knows what he means when he talks, right? Back to Octo. There's only a couple of reasons he would scan like that. I wonder which one it is. I'm gonna look into it. Ühesõnaga, nohkarid on siin nagu leiutanud mingeid, natuke on ise tegevust teinud ja ei nagu ei ava üksti selle kõiki detaile. Ma tahan vaadata, äkki on siin. Äkki on siin ka neid rohelisi. Ei ole, okei, tuleb jah minna eelmisesse koopasse tagasi korraks. Ma enne ei taha neid kollaseid napsajaid ka paika panna, kui mul rohelisi neid pütikesi ei ole, sellepärast, et rohelised pütikesed ikkagi ravivad. Ja pealegi ühest koopast teise minek salvestab mängu. See on väga kasulik. Kõik jõusad mulle. Joink. Aisa kurat, miks siin nii väheks on jäänud? Kas te tahate öelda, et siin on Manta Boskad ära surnud või? Okei, jah, siin kõik kõigubki see värk. Mitte see. Jah, nii, nüüd ma võin natuke edasi lennata. Ja praegu läheme siiski ülemisest august. Silmanurgast ma juba nägin ühte eluvormi, mida... Ai. Mida veel... Veel ei saa kasutada. Aga millega tekib meil siin jälle kogu selle nagu ökosüsteemi programmeerimis üks järgmine kompleksitustase. Mööda. Nii, nüüd võib napsaega panna paika. Jaa. Aga esialga ainult ühe, sellepärast, et... Sest, et ma on tavoskod. Ups, tegelikult on siin teist, aga noolgu pealegi. Nii, hakkame kohe paljundama. Ja ikka nagu kõvasti. Okei, võta siis sedagi.
siin antud juhul ma jällegi üritan nendest nendest tüüpidest tekitada nagu üleküllluse enne kui ma siin igasuguseid ohtlikumaid eluvorme aitama hakkan. Nii, aga kas ma saaks äkki mõned rohelised seemned siiski? Ah, nagu näiteks need, jonk. Siis ma nägin, et siin oli veel üks väetatud lapike. Ei, mitte see. See. Tubli. Oh! See oli hästi püütud praegu. Ei. Oda, miks ta rohelist viskab? Mul oli ju sinine eraldi praegu. Joink. Joink. Ai, sa raisk. See oli nüüd küll praegu nöök. Nii, ja nüüd kõik minu istutamised on vist praegu toimumata, sest ei, siiski see on istutatud. Okei, nii, väga hea. Hops! Mõnes mõttes on selliste suuremate kaartide peal natukene mõnnem ringi tuuritada, sellepärast, et noh, võta... Miks ta ei võta valget ette või seda tui? Võt, seda. Kiire viga vist. Väga tubli. Aga jah, et nende veetekitajate mõttes on selle suurema pinna peal nagu isegi lihtsam ringi liikuda. Kui see puru ei lähe ja kui ta vett kaela ei saa, siis ta ikkagi suudab seda süüa. Mis on nagu minna teada. Ei! Okei. Tuleb vahepeal jälle põhja minna. Kõik koguneb sinna. Nüüd ma võin hakata siin juba neid selliseid keerukamaid asju ka vaatama. Nii, sinule viskame selle hambusse. Ja nüüd oleks hea aeg, kus ma andan Voska sinna selle väidi alla ajata. Ai! Vat, nüüd süüakse mõnda Voska ära ja nüüd me saame väetist. Ja sellega on see häda, et ei püsi väga kaua maas. Joink! No nii. Kas sa saad? Anna mulle! Nende õgijatega või mis iganes selle asja nimi on,
sellega seoses nüüd avaldub üks selline selline kõige mõnes mõttes kõige keerukam osa siin selle kohaliku süsteemi häkkimisest, sellepärast et siin peab hoidma tasakaalu. Selleks, et väetist saada, selleks tuleb talle mandavuskasid ette sööta. Aga kui sul on suletud koobas ja sa ei hoolitse selle eest, et seal mandavuskad piisavad paljuneksid, või siis põhimõtteliselt sul jääb selline väike seltskond jääb sinna lõksu ja juhtumisi süüakse kõik ära, siis ongi puuks. Siis neid juurde ei tule. Nii, aga proovime siin väetada. Õnneks muidugi siin see koobas on niisuguse kujuga, et igasugune maitsvam nodi kukub kogu aeg põhja. Nii. Aha, ja ma vaatan, et meil on siin see Brüsseli kapsas ka õitsema läinud. Ja et ilmselt me jõudsime mingisuguse kuldse läveni jälle. No. Sellede sadikate juhatamine on üks ka selline tänamatu töö. No nii, nüüd mul on kaks väetist. Ma võisin natukene jälle ringi möllata. Ja ma vahepeal panen mängu pausi peale või tähendab lihtsalt salvestuse panen pausi peale sellepärast, et ma siin põhimõtteliselt lihtsalt tegelen aiandusega mõnda aega. Ai, vaat nii nüüd juhtus üks asi, mida ei taha, et juhtuks, nimelt ma jäin ise selle junni külge kinni. Oleme natuke ravimisega. Ja siis üritame veel väetist hankida. There are many mysteries, yes. I may be starting to understand how Left Cavern works. Art says you like being alone, but if you ever feel like chatting about the cave or whatever, stand still for a moment at the top of this quartz peak. That's where reception is best. We don't have to chat, but I'd like to. I'm curious about what's going through your head. Väga ma praegu käivitasin selle jutuajamise ilmselt sellepärast, et ma sattusin selle teise koopasu ligidusse. Tegelikult on väga hea mõte siit läbi käia sellepärast, et nii me seivime mängu. Aga mulle tundub, et see koopas, kuhu me praegu sisse tulime, see ei olnud mitte see, kust me enne tulime. Et see on siin siuke lisaharu. Nii. Aha, ja see on aktiveerimata ka. Okei. Nii. Kas meil mandavuskad on? Lapikest, mis on väga lähestikku, sest need peaksin ma saama ühe ainsa selle lihatükiga ära päetada. Aga siin meil juba on väetatud pinnas, väga hea. Väga hea, minu plaan töötas. Thank you.
siia veel neid samuseidki. Kuna siin need mummulised need on, siis ma oletaksin, et meil on see Madavoska ka, aga ma ei näe veel ühtegi. Aga need väidid, mida me siin näeme, need peaksid siis olema selle sama Brüsseli kapsa mingid jätked. No, kuku. Okei, okay. Nii, kas käima. Siis sai. Lähme vaatame. Aha. Ühesõnaga, see oli nüüd see koht, kus ma enne ei olnud kindel, kas tulla läbi ühest või teisest kohast. Paljunege. Ei saa raist. Ma jätan need rohelised seemned alles. Siin auku ma mõtlen selle pärast, et seal on neid pärast vaja. Nii, ja nüüd lähme jälle seda ülemist teed pidi. Siin see vahepealne see koobas, see ei ole nagu nii huvitav. See on lihtsalt, mulle tundub selline töökoobas. Siin väetist õnnestub tekitada. Praegu on kõik
kõik mandakad igatahes siia pool ära jooksnud. No tundub, et on aeg episood ära lõpetada ja natukene puhata, aga enne seda jutuajamised kolleegidega. Just before the outpost collapsed, you were saying something like the Cerebrain's purpose is to force us to grow life forms in every chamber? The Cerebrain have no purpose, Amani. They simply have evolved survival mechanisms that have led to the perpetuation of their species. But they do play that role, and the overall ecosystem benefits from it. Each chamber of Leth Cavern is like the cell of a creature, protected and isolated from neighboring chambers until enough life thrives inside. Life then spreads from chamber to chamber. We simply accelerate this process. Nüüd on vist niimoodi, et iga, kui ma siin nüüd ringi liigun ja iga kord, kui ma siia tipu otsa tagasi tulen, siis siin on räägivad jälle natukene. Aga seda kõike ma ei hakka näitama. Lõpetan selle episoodi siin ära. Võibolla siin öövarjus natukene kasvatan veel midagi. Igatahes järgmine episood on mingil hetkel tulekul. Aitäh vaatamast ja näeme jälle!